Saludon, carai. Mi lasta tempe ectis che mi usas ci tiun canalon iom quasi gi estes tag libro, kai lasta tempe che mi faras en la filmetoi en ci tiun canalon, mi simple gi statigas vin ciuin pri kio mi sendas vin lasta tempe, kai kio casas en la vivo, ne ple multe kai mi emas shine mi jus ek emas provi ion alian mi ne tute certas precize kiel priskribi la novain aferoin kiun mi provos sed certe mi emos fari aliaen spezoin da de videoi dum la venontae semainoi, eble monatoi, dependas pri che ocasas. Sed nun che mi comfortigis pri ci tia spezo de videoi, citio jam estos la spezo al quio mi revenas quiam la aliae spezoe ne bone funccias, al mi ne povas plenumi la tascoin quiin mi besonas por fari aliaen spezoin de videoi. Char ciun alian spezon de videoi prenas tiom da tempo kaj energio kaj planado kaj tiom da pecoj por kunmetigi. Do tio estas iom malfacile por fari, kaj se mi povas fari tiajn videojn, ĉiam dependos pri Julia, la laboro, la familio, mia stato mem, simple dependas. Sed, mi sentas min preta fari ion alian. Do, aldone al mi volas ŝanĝi ion pri ĉi tiun kanalon, mi ankaŭ provas daŭrigi kreadon en aliae locoi, en aliae partoi de la vivo. Mi lasta tempe kudris kusenoin. Mi kudris du kusenoin per mane, ne per maschine. Mi ne usis maschinon, mi faris per miai manoi kai kudrilo. Sed mi simple estas plena je la emun, la spiriton de creado de nove, sed tium forte cicase che ci tian creadon ne estas suffice por satigi la saton. Mi ne povas plenigi la ujon per ci tia creado, char ci tio ne estas suffice ci voie. Do mi volis averti che eble vi vidos malsamain aferoin ol vi kutime vidas en la venontae semainoi au monatoi au ambal, sed citiae videoi au revenas au kun estos, kun elvenos, el iros, kun la alia spezoi de videoi cium mi volas provi. Kai ci foie ci filmeto de nove estas tia spezo de video en cium mi simple diras al vi cium mi pripensas lasta tempe. Kai tio estas cium mi pripensas lasta tempe. Sed mi havas liston de aliae
aferi kiun mi volas provi, kiun mi volas registri kaj kunmeti kaj munti en la komputila video muntilo. Do estas planado okazante kaj mi esperas ke mi havos pli satigan enhavon por mi baldaŭ estontece. Mi esperas ke mi povas eksperimenti kaj vi donos al mi la spacon kaj tempon kaj gracon kiun mi bezonas por fari tion. Dankon pro via spektado, kare. Ĝis!